Bazi ókkol, age dusa báinde hañsé video gán share goró. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya baf báiyain, maa bóinain? Ze zeddúrot asó, héddúre sói salamot asó bóli acá gorí. Aziya kada onorálla video ainní, hás gorí video gán cúruttu foijjonto last foijjonto hámaká video gán saibá. Dusa báinde hañsé hámaká video gán share goríba. Ar video gánor mazé edduggún maa bóinain onorár muúntu video mazé aiyóre ki hoódde yían onorá cánti video gán baf báiyain cánti gorí diyan diyóre amól gorí edduggún maa bóinaine ki hoódde yían ekká gorí onorá fúno sai. Assalamu alaikum bái, onorá keén asó? Keén asó? Alhamdulillah, añára bála así. Tó onorá hañsé ekkán mani ki, añára ekkán mani hotá dite ki mani añára gór duar furi giyói. Mani añárattú 11 guccí nai. Tó zetaráttu 11 guccí asé Malaysia, Saudi Arab, taráttu mani tiya foicá di gór duar hón goijjé. Mani añára gún mani ki aijja endilla táki. Tó onorá hañsé ekkán mani sóbor asé, sailé onorá sóbor asé, añára ekkán sailé mani ki di faribá. Assalamu alaikum. Hére afsús, afsúsor hotá maa báiyain, aziya duniyar muúntu aigiyói goi, añárar maa bóinain dekkó né. Bangladecór refugee camp ottu yá. Oinzolodde dekór né onorá, ziín néki oinzolodde dekór, iín óilde itará gór bari furi zagói de iín. Théng halír mazé yar 6 mac age ziyán néki gór duar furi giyói goi, tóile zetaráttu néki tiya foicá asé, zetaráttu néki egana guccí bidecót asé, tóile hítara gór duar bañdí faijjé. Tóile ziín néki onoráttu Allar wasté modot sóo. Tói nizottú hócom nái, nizottú uggúa dhoóñr morotfua nái, bidecór mazé egana guccí nái. Yiánolla bóli onorá hañsé Allar wasté háttani de, Allar wasté modot saádde. Ontóile hás gorí ki hoitó saádde hoilé, añáráttu nizor uggúa dhoóñr fuain notákileyó, nizor maa baf báiyain egana guccí bidecót notákileyó, zeddúr néki kalma foijjé dé musólman Rohingya baf báiyain decór baáre dé bútore asé, iín óilde añárár maa baf, iín óilde añárár fuain, eén hoiyóre onorá hañsé video gán dedde, onoráttu Allar wasté modot saádde. Ó báiyain, ekká gorí báfo, aziya táki tohóno endilla kemera muúntu aiyóre furá duniyar Rohingya baf báiyain maa bóinaindor muúntu aiyóre honó hálotor mazé endilla Allar wasté modot nosaitó. Tóile nái de yíanolla onoráttu Allar wasté modot saádde. Sóuwan family yá, só gorór maiyafuain. Tóile onorá ze zeddúr faro héddúr maa bóinainor modot goró. Zeggúa néki screen or nombor dekór, nombor ibá óilde itarár nombor, nombor ibá loi kol maradde ói tákile, añár hála tábar loi onorá hotá hoi faribá, WhatsApp ó asé, Imo ó asé, onorá hotábatta hoiyóre video call loi, ze zeddúr faro héddúr añár hála maa bóinain iínoré onorá modot goríba bóli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.